Hallelujah. A ṭha tukmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. ACBC Khrihfabu Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. I nubu hruainak in tutan ah kannih nupa zong dam tein Bawipa nih nan Khrihfabu ah Pathian bia thlaici tampi a kan tuhter khawh caah Bawipa cungah kan i lawm i hruaitu kan nu le nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngeih bikin kan pastor le si hna seh, hruaitu upa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngeih. Bawipa nih nan herhmi thluachuah in pe hna seh law Khrihfabu ah a dam lomi, a thinlung a dam lomi, a taksa dam lomi vialte Bawipa nih damnak in pe ko hna seh. Tawite thla ka cam ta lai. Hallelujah, ka Pa, sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Lianngannak vialte nangmah ta si ko seh. Ka Pa, nangmah lo in zeihmanh tuah khawhmi kan ngei lo i hi Khrihfabu ca zongah zeihmanh tuah piak khawhmi hna kan nei lo. Ka Pa, nangmah nih thluachuahnak pe hna law tuchun chan zongah an herhmi thluachuahnak vialte a ngeitu ka Pa nangmah na si bantuk i a thinlung a dam lomi nih thinlung damnak thluachuahnak co seh law, a thin a hungmi nih thinlung damnak thluachuahnak co seh law, ka Pa, nifatin a nunnak ah a herhmi tirawl nangmah nih rak pe ko hna. Ka Pa, hi ka Khrihfabu zong thinlung lei, ruahnak lei, thlarau lei in nikhat hnu nikhat i a ṭhangmi an si khawh nakhnga ding caah ka Pa, nangmah nih rak bawm ko hna. Kei na fapa zong tuchun chan zongah na bia chimh ding ka dil ṭhan cang. Ka hmurka, ka leidang, ka thinlung nangmah nih ka ven law, nangmah nih a herh na ti ning in na bia ka chimhter ko tiah na fapa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Hallelujah. Tunai kha ka dawt thlum kha ruah lo pi hla fung hnih a vun sak la keimah zong voi hnih bak ka chimh ve lai. Hallelujah. A ṭha kho tukmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. I Pathian a bia hi a theih lei in cun Laimi hi Bawipa nih a kan zaangfah i kan theih ngai. Culawng cu si lo i a chimtu maw an thiam deuh i a ngaitu ti ah cu a ngaitu hmanh hi thiam deuh thiam deuh dawh kan si cang i a tuahtu hi kan bau ko rua tiah keimah nih cu ka ruahmi si. Khat le vun chimh ning law keimah hna le bang cu ka Lai holh le tampi huha lo e thawngtha chim le ka thiam fawn lo ti ah kha a ngaitu hmanh khi nan thiam deuh men lai ti kha tawmpal cu ka zumh pah. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeikhom zeikhom si zongah Khrihfabu caah a herhmi te a ka chimhter khawh nakhnga ding caah thlacamnak rak ka bawm vuai u timi te kha tawmpal te vun cah chih ka duh i keimah zong solo ka vun saknak caan si ta rih lai. Ka aw a pit na tein mah hla te kan sak piak law tiah timi te an um i ka van i zuam lai. Thiangkhal bawmhnak hmang in solo ka van saknak caan si ta rih lai. Mah tu te ka hmang ko ne lai mu. Eh, siseh ka lawm. Amah hla te hi a liam cia caan ah Missouri ah crusade tuahnak ka va kal i ka bank ah khan keimah ka inn man te lawng um. Keimah ka inn man te lawng um i motor kai mong i zu a ding tawnmi kan upa nih a ka zulh. Motor ka mongh cuahmah lio ah Bawipa nih bia a ka ruahmi cu na bank chung i a ummi tangka kha inn man a pe kho lomi an um. Amah caah cu inn man paih piak hna law tiah Bawipa nih bia a ka ruah. Bawipa nih bia a van ka ruah ah khan ka siang lo. A ruang cu keimah inn man caah kai chiahmi a si i midang va pek ding ah khan a fawi lo. Keimah zong nih peknak kong kha ka hei chimh ve lengmang ko nain Bawipa nih bia a van ka ruah taktak ahcun ka duh ning in a ka ruah ti lo. Khiti ah ka kal deuhdeuh Bawipa nih kha a ka ruah ṭhan thiamthiam. A dawknak ahcun datsi daw ah kan lut i ka upa he cun a dihlak in pek lo i dollar 100 te kha zele in ka kuat. Zele in ka kuat i 100 nih cu inn man cu nguh kho lo cu. 100 te ka kuat i tawmpar ah ka kan chuak ṭhan i kan va kal ṭhan cu lam can cio ah kha Bawipa nih bia a ka ruah ṭhan. Inn man cu dollar 100 cu a si ṭung lo. Inn man cu a ne sungah 1800 1500 hrawng kha si. Amah kha pe pe kan ti cu tiah a ka ti. Amah lio ah kha ka nun tampi a ka hmuhter i ka thinlung ah fakpi rian a ṭuan i lam can cio ah kha kan i dinh ṭhan i a dihlak in khan ka bank i ummi kha inn man ka paih piak hna. Inn man ka vun paih piak hna i crusade tuahnak a hmun kan va phan kha zanlei 5 le cheu hrawng si. Ihnak khan chung ka vun lut bak ah khan thla kan cam i thla ka cam lio ah hawh theih lo hla a rak rak. Hawh theih lo hla kha ra lengmang le keimah te lawng ka sak lengmang. Ka sa ka sak i a dih ah khan Lai hla in ai pian. Lai hla in ai pian le mah hla te kha ka let i ka tial ka tial i ka tial dih hnu ah kha amah hla te kha Bawipa nih crusade kan tuahnak ah kha voikhat in ka sak chih. Amah hla te kha rian a tuan lengmang. E atu ka hi hlasak ka vun dai thla ngai i ka darling lawng te nih a vun sak i kei kha hla sa ding ka si ti rua lo ti phun ka vun rua i hla sak kha ka vun dai thla ngai i zei khom si zong ah Bawipa sunparnak ding caah ka tling kho lo Bawipa kan pe kho lo Bawipa timi si lai. Vun ka tuah piak u law ka nau le kha. Ka tling kho lo Bawipa, ka kal kho hrim lo e. Minung lei cun lungdongnak hi a tam. Jesuh nang um hlah law kei hi zei ka lawng ka ṭap tawn e ka chambau tu Bawipa. Ruang um loin dawtu Bawipa na si. Mino ta hna cawisangtu Bawi na si. Ka chawva le ka zeizong vialte hi sunparnak caah hmang ve ka duh. Ka dawt kho lo Bawipa, na ka dawt bantuk in na duhning i nunzia ka thiam hrim lo. Jesuh nang um hlah law kei hi zei ka lawh hnga? Ka ṭap ruangmah na ka dawtnak a ngan tuk. Ruang um loin dawtu Bawipa na si. Hi nauta hna cawisangtu Bawi na si. Ka chawva le ka zeizong vialte hi na sunparnak caah hmang ve ka duh. Kan pe kho lo Bawipa, na ka pek bantuk in na ka pek cia na thluachuahnak ka zoh ah Jesuh nang um hlah law kei hi zei ka ngei lo. Ka cerh hrim lo na ka dawtnak a thlum tuk. Ruang um loin dawtu Bawipa na si. Mi nauta hna cawisangtu Bawi na si. Ka chawva le ka zeizong vialte hi na sunparnak caah hmang ve ka duh. Ruang um loin dawtu Bawipa na si. Mi nauta hna cawisangtu Bawi na si. Ka chawva le ka. Ka zeizong vialte hi na sunparnak caah hmang ve ka duh. Ka chawva le ka zeizong vialte hi na sunparnak caah hmang ve ka duh. Amen. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Tha tukmi kan Pathian min thangthat ko seh. I atu chun hi Pathian bia a zei kha dah ka chimh lai tiah ka ti. Chimh ka duhmi a tam tuk le a zei deuh ka dah Khrihfabu caah a ṭha hnga i a zei kha dah Bawipa nih a ka duh piak hnga timi kha ka ruah pah lengmang thla ka cam lengmang. Nain ka duhmi tampi lakah Baibal cacang pakhat te ka van i thimmi cu Mathai thawngṭha a ngan pahnih relnak 12 te kha ka von rel lai i Bawipa nih a ka paih si le ka chimh te lai a ka paih lo si le a dang ka chimh te lai. Pathian nih an mang ah Herod sin in kil ti lo ding khan a chimh hna i cucaah lamdang in an ram ah khan an kil. Efesa a ngan pali kan kau ṭhan lai. Efesa a ngan pali kan kau ṭhan hna lai. Bible zarh pani si bantuk tein Bible ka von rel lai tu chun cu. Efesa a ngan pali relnak 26 te kha ka rel ṭhan lai. Eh, ve in ka rel lai. 23 in ka rel lai. Nan lungthin le nan ruahnak ah sertharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning in a langmi nunnak taktak kha a si. 26nak ka rel lai. Na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i an luhpitu si ter hlah. Cu na thinhunnak cu ni tlak ter hlah. Khuachia cu caan ṭha pe hlah. Cathiang kan rem i Bawipa nih thluachuah kan paihpiak ko seh. I vawlei cung minung kan nunnak ah hi thinhunnak a ngeih lomi um phung si lo. Hi hi ka Khrihfabu zong ah hi a thin a hungmi minung tampi nan um kho men. A thin a hung i nawl a hmangmi minung zong nan um kho men. Minung kan si caah hi vawlei cung ah thinhunnak a ngeih lomi pawl cu a hrutmi an si. Thinhunnak a ngeih lomi pawl cu a mawhmi an si. Zeicahtiah ti cu a nungmi minung kan si caah hi thinhunnak hi aho paohpaoh nih ngeih a si. Mah bete thinhunnak hi aho ta dah a si ve ti cu Satan pa ta a si, Satan pa. Langta ka duhmi cu biakinn zat khat dah ni khat na phan i biakinn zat khat dah ni hnih na phan lengmang i biakinn nai pum ko na te i na thinhunnak caan ṭha na pek lengmang ahcun ni khat hnu ni khat na thinhunnak a ṭhang lai i a donghnak cun nangmah an thah te lai. Kan thinhunnak hi mi a thah lo. Kan thinhunnak nih mi thah lo i kan thinhunnak nih hi kanmah a kan thah. Amah caah cu Pathian fale vialte hna zarhpini ni khat biakinn kan kal tik ah hi Bawipa he zeituk in dah tawn a rak herh timi kha atu chun caan ah ka thinlung ah um ngai. Hika hmun ah tuna i Bible kan relmi kha nan theih cio mi si ko lai. Mathai thawngtha a ngan pahnih ah khan nichuahlei mafim hna tiah a ti. Nichuahlei mifim hna a ti minung pahnih pathum cu ai ṭial lo nain an laksawng kha pathum a si caah kha mifim pathum tiah mi cheukhat nih cu an ti. Langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih hi a ngakchia lio te i a chuahka ah hin vawlei minung tampi nih Jesuh a chuak timi thawngpang an theih. Mifim pawl zong nih an theih i nangmah le keimah mihrut pawl zong nih an theih ve. Nai nihin ni kan Laimi nunnak ka zoh te ah hi arfi zoh thiam tiang tiang i Laimi hi a fimmi cu kan um rih lo tiah ka ruat. Amah lio ah hi arfi zoh thiam tiang tiang a fimmi minung an rak um cang. Arfi zoh thiam tiang tiang a fimmi minung hna nih kha Bawipa Jesuh a chuak timi thawngpang an theih. Bawipa Jesuh a chuak cang timi thawngpang an theih ah kha an um kho lo. An um kho lo te ah an hna i an theihmi thawngpang kha a dik maw dik lo tiah theihnak ding ca zong ah Jesuh tawn duh ruang zong ah kha an inn le an lo vialte an kal tak i cunglei arfi zoh in Jesuh an kawl. Langhter ka duhmi cu thazaang pakhat te kai lak ngaimi cu amah tuk in arfi zoh thiamnak fimnak tiangtiang an ngeih ko na tein keimah tinak lungput an ngei lo. Jesuh ka herh lo timi lungput an ngei lo. Nihin ni kan nih Laimi nunnak ah cun zeidah cang ti cu sushi nan vun tuan i tawmpal na vun rum dia na bank ah tawmpal a khat deuh ah cu keimah tinak lungput a ngeihmi tampi nih kan bank ah tawmpal te a vun khat deuh deuh ah cu kan biachim a sang deuh deuh. A zeimawzat caan ah cu cheuhra cheukhat tam deuh kan vun peih khawh ah kha meeting ah bia tam deuh a chim khomi phun kha um thiam si. Laimi kan zia cu thil ṭha tam deuh kan vun tuah khawh ah kha keimah tinak lungput i minung kha a uk in uk a timhmi minung tampi kan A ngangai ti ah cu Bawipa nih hawi hlei in a ka zaangfah i hawi hlei in thluachuahnak a ka pek tiah hei hmuh thiam i toi rak i dawl deuh ding tu kha si. A tanglei tu ah tam deuh in rak kun ding tu kha si. Nai kan nih Laimi cu si lo. Keimah tinak tu kha duhsah duhsah te a Mifim pathum hna nih hi Jesuh tawnnak ding caah hi an inn le an lo vialte an kaltak i Bawipa an fuh. Bawipa Jesuh an fuh ti ah hi vawlei lei zoh in ka an hlang lo. Cunglei i alfi zoh bak in Jesuh umnak hmunhma an kawl. Meni can ah Pathian a fale vialte hna nangmah le keimah zong vawlei lei zoh i Jesuh kawl nai timh ah cu Jesuh ton lo kho si hmuh lo kho si. Cunglei zoh i Bawipa nih zeidah a ka duh piak timi hi Pathian a fale a simi nih cu nifatin kan nunnak zoh lengmang rak hau. Zoh lengmang rak hau. Pathian a duhnak le kan duhnak hi a rak i khat ton lo i a zeimawzat can ahcun Mifim pathum hna nih an inn an lo an chuahtak i Bawipa Jesuh a umnak hmunhma ni khat hnu ni khat an i thawh thluahmah. Can saupi caan an paih hna i Bawipa Jesuh he fawi te an i tong lo. Fawi te an i tong lo i anmah ruahnak chikkhat te a chuak sua i siangpahrang a si hnga dingmi pa cu khoika ah dah a chuak lai ti an tuah. An vun tuak te ah kha siangpahrang pakhat cu e siangpahrang inn ah a chuak men lai tiah an khuaruahnak in an tuak. Khiti ah kha lio ah kha Herod siangpahrang pa a si lio si. Herod siangpahrang pa si lio si. Herod siangpahrang pa inn ah an lut i cunglei i a ceumi arfi pakhat hmanh an hmu ti lo. Nihin ni caan zongah Pathian fale vialte hna atu i na lungput a umnak kha ṭha tein zoh hmanh. Atu i na ruahnak umnak kha ṭha tein zoh hmanh law Herod pa i inn chungah na um kho cu. Biakinn chungah um cuahmah na bu i mi huatnak in na khat ah cu Herod pa inn chung um cu a si. Zarh pahnih fatin te biakinn na phan ko na te i mi pakhat mah na ngaihthiam khawh hna lo ah cu biakinn chungah na um ko na i na lungput cu Herod siangpahrang pa inn chungah a um tinak si. Herod inn siangpahrang pa inn chungah cu a ceumi pakhat hmanh um lo. A muimi lawng te si. Nihin ni caan ah na thinlung kha ṭha tein check hna. Na thinlung kha ṭha tein zoh law na chung le nun a mui le a ceu cu nangmah nih na theih. Lamta ka duhmi cu na thinlung a muih hnu ah cu mi an ṭhatnak na hmu ti lai lo. A zeimawzat caan ah cu kanmah thinlung a muimi hmang i mi nun kan hmuh ti ah hi mi zeituk i an ṭhat an ṭhat na hmuh khawh si lo. Zeicahtiah na pawngkam i a ummi minung na hmuhmi kha nangmah na lungput in na hmuh cang. Amah ca Bawipa Jesuh nih timi cu lungthin a thiangmi cu lunglawmhmi nan va si dah ti. Pathian kha nan hmuh lai i Pathian kha nan hmuh lai. Pathian a fale vialte hna na umnak hmunhma kha cuan can ah ṭha tein rak i zoh hmanh. Atu chun biakinn na phan i Bawipa he nai ton lo ahcun inn ah na ṭin ṭhan lai i na ruah ning na thlen lai lo. Ka tuahmi bak hi ka tuah ko lai timi bak khiahnak na ngeih thiamthiam ko lai. Nai Bawipa he nai ton taktak ah cu aw amah bantuk i timhtuahnak ka ngeihmi a ṭha tung lo. Atu i ka lungput hi Herod pa inn chung i a ummi lungput pe si ko cu timi kha na hmuh lai i Bawipa nih an thlenpiak lai. Bawipa Jesuh bak nih timi cu bawmtu thiang thlarau kan thlahpiak hna lai. Bawmtu thiang thlarau timi hi sahdah hmawmnak ah a kan bawmtu si lo. Kuak zuknak a kan bawmtu si lo. Bawmtu thiang thlarau timi cu Pathian a duhnak tuah nai timhnak ah hi an bawmtu ding si. Kannih cu bawmtu thiang thlarau hi kanmah duhnak a kan bawmtu ding kan sawm lengmang tawn chun. A thiangmi thlarau si bawmtu a sa fawn. A thiang lomi lungput bawmh a timhmi si lo. A thiangmi lungput ngeih nai zuam ahcu na lungput nih a duhmi kha Pathian duhnak a si ahcu bawmtu thiang thlarau nih an bawmh thiam lai. Nihin ni Laimi nih hi thiang thlarau kan sawm lengmang na i thiang thlarau nih a kan bawmh duh lo. Thiang Thlarau kan bawm law tiah kan ti lengmang na i Thiang Thlarau nih a kan bawmh lo a kan bawmh duh lo nak a ruang cu na lungput in nai timhmi a ṭha lo. Na lungput in nai timhmi hi Pathian a duhnak siseh law Pathian a duhnak taktak siseh law Thiang Thlarau nih nangmah pakhat bawmh an fuh tuk. Zeicahtiah nangmah bawmtu keimah bawmtu dingah pe Bawipa nih a kan paihmi si ko cu. A kan paihmi si ko cu. Atu chun caan zong a thazaang paih kan duhmi hna cu Herod siangpahrang pa i inn chungah ka um tiah naa theih ahcun Bawipa Herod siangpahrang pa inn chung i ka chuah khawhnak hnga ding caah hi nangmah nih ka bawm ko tiah thla cam hmanh. Thiang Thlarau bawmhnak a har hmanh. Bawipa amah pa hi ka ngaihthiam khawh lo. Bawipa amah nu hi ka ngaihthiam khawh lo tiah Pathian sin ah Thiang Thlarau bawmhnak a har hmanh. Bawipa nih an bawmh bak lai. Bawipa nih minung hi bawh a kan duh tuk. Pakhat de tete ka khan tuah lai. Voikhat cu ka u le pahnih keimah ka u le zing si lo. Pakhat pa nih pakhat kha a hua tuk i a mui hmuh a duh lo. Ai thawh le ka timi cu sia thawng ti hi ti thla kan cam piak hna i amah nih upa sin a phan bak kha cu thla ka cam kho lo a ka ti. Ziah ka ti le a ka tuah tomi a fak tuk i a caah thla ka cam kho lo ti. Ka ngaithiam kho lo a ti. Lungwah bia an ruah kho lo. Hmunkhat ah le kan um ti peng hna. Ka thinlung in khua tampi ka ruat. Ka timi cu a si ah cu na thlacammi hi Bawipa ai lawm lai tiah na ruat maw? Amah pakhat pa na ngaihthiam khawh lo caah hi Bawipa ai lawm lai tiah na ruat maw? Ka ti. Ai thawh le a dangdang vialte cu a theih ko lai. Nai amah ca ka cam cu a theih lai lo. Ka timi cu bawmtu thiang thlarau kan paih hna lai a timi hi na huatmi ngaihthiamnak ding caah a si. Na rem lomi na rem khawhnak hnga ding caah hi Bawipa thiang thlarau nih bawmh an duh tuk. Ka timi cu a caah hi thla na cam piak bal maw? Na cam piak bal. A si ah cu atu zan thawk i na huat tukmi pa caah kha ni khat ah mi nih pakul te thla cam peng. Nikhat ah minute pakul te thla na cam peng ah cu bawmtu thiang thlarau nih an bawmh lai i hmuh thiamnak zaangfahnak an pek lai. Langhter ka duhmi cu kan huatmi na dawtnak ding caah hi bawmtu thiang thlarau nih bawm a kan duh tuk cu. Atu kan nih cu Bawipa kan bawm ko thiang thlarau kan bawm ko kan timi hi kanmah duhnak thil tuahnak ding ca lawng te a si lai mang tawn. Langhter ka duhmi cu na umnak hmunhma kha ṭha te rak i check hmanh. Mifim pathum zong kha minung lei sining khua an ruah sual caah kha a um lonak Jesuh a um lonak hmunhma an va lut sual. Jesuh um lonak hmunhma an luh sual bak ah kha cunglei ah a ceumi arfi pakhat hmanh an hmu lo. A muihnak chung bak ah an um i Thiang Thlarau aw zong an theih lo, a ceumi zong an hmuh lo. Aho aw dah nifatin an theih ti cu Herod siangpahrang pa a aw lawng te an theih. An umnak hmun kha Herod siangpahrang pa inn si caah Herod siangpahrang pa longlong an hmuh. A dang an hmu ti lo. Neni chan ah Pathian fale vialte hna nangmah le keimah zong kan nunnak a mui tuk cang a si ahcun khua ruah ṭhan. E ka umnak hmun mai a hman ti lo hi te. Ka umnak hmunhma hi a ceu ti lo hi te timi kha ruah ṭhan lengmang hau. Mifim pathum hna nih khua an ruat. An timi cu ziah a liam cia caan ah a ceumi arfi kan hmuh. Ziah atu hi a ceumi arfi kan hmuh ti lo. Ni nih kan nu le tampi zong si cu a liam cia caan ah thla ka cam le ka rak i lawm tu. Atu cu kai lawm kho ti lo. A liam cia caan hallelujah ka ti. Atu cu ai hallelujah kho ti lo. Langhter ka duhmi cu na umnak hmunhma kha nai palh cang caah a si. Umnak hmunhma tete ah kha biakinn ka chimh duhmi si lo. Khuaika biakinn na va kal zong khuaika hmunhma na va kal zong ah Laimi culture cu aa khat dih ko cu. Nangmah i na lungput tu kha khuaika hmunhma ah dah a um timi tu kha biapi mi si. Na lungput le na ruahnak a umnak tu kha biapi mi si. Mifim pathum hna nih khua an ruat i an kan umnak hmunhma kan i palh tiah an theih. Cu lawng cu si lo i Herod pa hi a zel ngai ve cu. Herod pa nih ai thawh le timi cu atu i nan kawl lengmang mi Jesuh hi keimah zong nih biak ka duh ve mi si. A lenglei in biak ai timh na i a chunglei in tha ai tim. Satan pa a si. Nge caan ah hi mi tampi kan lungput hi Pathian a hmai ah na lih kho lo. Na thinlung hi nangmah zong nih na hlen kho lo, nangmah zong nih na Herod siangpahrang pan cu a ka in a timi cu nan kawl lengmang mi Jesuh hi keimah zong nih ka kawl mi si. Keimah zong nih biak ka duh ve mi a si. Biak ka duh ve mi a si. Nan va kawl i nan hmuh ahcun rak ka chim te u law ka biak ve lai ti ka biak ve lai. A zeimawzat caan ah cu Satan nih hi nangmah le keimah hi hi deu in a ṭha deuh hi deu in a ṭha deuh ti kha a kan hlen ve lengmang tawn cu. A lenglei nun cu a lo tuk na i a chunglei lungput kha pakhat hmanh a dik lo. A thiang lo. Nangmah le keimah zaw a lenglei in a ṭhat tuk zong ah hi na chunglei lungput a dik lo ahcun nai lawm hlei lai lo. Amah ka a ṭhat lo zong ah hi amah ka a dik ahcun na hmai a pan lai. Amah ka ṭhat amah ka ṭhat i ka le a ṭhat lo ahcun chunglei nun lawmhnak taktak a phan kho lo Pathian fale vialte hna. Mifim pathum hna nih an umnak hmunhma kha an chuahtak. An umnak hmunhma an chuahtak bak ah kha cunglei in arfi a ceumi an hmuh ṭhan. Ne ni chan ah kan nu le tampi kan pa le tampi a liam cia caan ah thlacamnak i ai lawm tuk tawn mi a liam cia caan ah hallelujah ti ai lawm tuk tawn mi minung tampi hi an lungput le an ruahnak chiahnak nei an thiam lo caah hi a muimi chungah a ummi tampi. Nangmah le keimah kan nunnak zongah a ṭha te kan lungput kan chiahnak zoh ṭhan lengmang. Mifim pathum an van chuah tawn pal bak ah kha cunglei ah arfi a ceumi an hmuh i ne. Cunglei ah arfi a ceumi an hmuh i arfi zoh bak in an kal. Langhter ka duhmi cu thlarau ram ah hi vawlei lei zoh in kal a ngah lo. A cunglei i thiang thlarau hruainak zoh lo lawng in kal hau. A cunglei zoh i an kal an kal i an i timhmi Jesuh sin an phan. Pathian a fale vialte hna a thawngpang i an theihmi Jesuh kha a taktak i anmah nih an va kal hnawh i an ton. Ne ni Laimi tampi hi a langpal in Jesuh timi kan theih lengmang. A langpal in Thiang Thlarau timi kan theih lengmang. A langpal in Bawipa timi kan theih lengmang. Ka ti lengmang tawnmi hna cu kannih Baptist pawl hi kan lo ngai na kan kan si tawn lo cu. A lenglei ah cu ka chim lengmang tawnmi cu kannih cu Trinity a biami kan si caah Pa e Fa e Thiang Thlarau e kan ti le Pa zong kan hmu bal lo Thiang Thlarau zong kan hmu bal lo Jesuh zong kan hmu bal lo. Pa hmu bal lo Thiang Thlarau hmu bal lo Jesuh hmu bal lo Hallelujah lam hi nai nuam tuk lai. Atu cu lam na na ṭih cu. Nan khua ka phan bat ah hi bapti dinhmun biatak te ka theih than cu. A dangdang ah cu ka theih ti lo nain. Langhter ka duhmi cu keimah man ka hi tin nan ka tlai cang cu. A ran na kan chuah tak na hau ko ma hi. Hallelujah! Hallelujah! Mifim pathum hna nih a langpa i an theihmi kha a tawn bak i an va tawn. Pathian a fale vialte hna nangmah le keimah zong kan ngakchia lio te i kan nu le kan pa mang i Bawipa Jesuh Bawipa Jesuh ti nan theih lengmang. Thiang Thlarau Thiang Thlarau nan theih lengmang. Atu tiang voi khat hmanh na theih bal lo. Bawipa he nai tawn taktak ahcun na chunglei in biaknak ai thawk lai ka ti khan zan ah khan. Keimah hi lam a thiammi ka si lo. Hlasak a thiammi zong ka si lo. Bawipa Jesuh he ka van i tawn bak ah he lam lo in kum thiam lo. Phundang ka ruah hlah u kan nau le vialte zong kha. Music a tummi zong he rawn nan ulh hau cu. Music a tummi zong rawl ulhnak thlacamnak bak ngeih hau. Praise and worship a sami kan nau le vialte hna zong hi praise and worship kan sakmi hmang hi Bawipa he kai ton maw ti ruah hau cu. Guitar ka tummi le bass ka tummi hmang hi Bawipa he kai ton maw ti ruat hau cu. Biakinn chungah guitar pong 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 te he he tlak khawh si cu. Vawlei lo lawng ah biakinn chungah um i thi ti he ram ah vum fui te cu. Pupi cungah he tiah solo he tiah sa he ram ah he tiah hram a fui te cu. Langter ka duhmi cu kan biakmi hi a theih in theihnak in dih a ngahmi si lo. Kan biakmi Pathian hi a tawn i tawn a haumi si. A ngeih i ngeih a haumi si. Atu kan nih Laimi cu a si lo. Kan biakmi pa hi a ngeih in ngeih kan i tim lo. A tawn in tawn kan i tim lo. A theih in theih ahcun sa. Atu ke ka dawh thlum hi a lang pan phone i chawn lengmang na sa cu i um ka duh lio le ka ṭhi ko cu. A lang pa he phone van i chawn lengmang le tawn bal lo. Cu na i a ṭha deuh mi cu a tawn i i tawn pe ṭha deuh cu. Mi tampi kan pa le a tampi zong nan si ko lai. He tiah a caah Khrihfabu upa he tiah rian nan ṭuan piak meeting nan tuah piak lengmang. Nan tuah piak mi pa he voikhat man ton lo i thi kho si. Pathian a fale vialte hna a theih in theihnak in dih hi Bawipa nih a kan timh piak mi si lo. Mifim hna nih hi an biakmi Jesuh he tawnnak ding caah hi an can pei an peih cu. Jesuh he an van i tawn bak ah kha an chung le nun ai thlen. An ruahnak ai thlen. Arfi zoh a thiammi minung nih kha kei cu mifim ka si le ka khup ka bil lai lo timi lungput na ngei lo. An khup an bil i Bawipa Jesuh hmai ah an kun i an biak he. Bawipa Jesuh hmai ah an khup an bil i Bawipa Jesuh kha an biak. Cu lawng cu si lo i zoh hmanh u law an zal ah a ummi kha ti sui le frankincense le mora zihmui si ti. Jesuh caah a rim a muaimi a thiangmi lawngte si. Nang na zal cu i pawlh hmanh sada le kuak lawngte. Khrihfabu upa rianṭuan i kan za chungah raza le khai nih set lengmang cu. A mak taktak si khuaruahhar si. Mifim pawl an zal chungah ummi cu Jesuh caah a ṭha bakmi sui le frankincense le mora zihmui si. Nihin ni Laimi cu mawtaw ṭha te kan amah le sada chiah dah kan hman. Na ning hman zak lo in. US ram na rak phan hlah law cawleng hman ai cih khawh ding na si lo. A ngai ti ahcun kanmah cu kan si ko cu. US ram na rak phan hlah usih law nangmah le keimah cu cawleng ai cih kho ding hmang kan si lo cu. A uah rim kha ai uah ngam ding na si lo. Amah ka ram te na rak phan le na yi kheh te ta bia bu hna na chia. Na motor na kuak na na chia sada na na chia na zal chung na sada na nai chia ngam. Ka zoh na ka huat bak mi hna cu bia pache pache che nga ka fuat taktak ka ti tawn men hna cu rul hmanh nih a hmom duh lomi sada hmom mi pawl cu ka ti. Rul a le ve hmanh a tluk lo mi si. Kan nu lei ah tiva kan kal lio ah khan phundang ka ruah hlah law tiva kan kal lio ah khan ka hawipa nih sul a von chem le rul tampi taih cu rul pahnih pathum pi taih cu. Amah lio kha sada kan hmawm lio si ve ko. Zeidah kan tuah rul hi sada hmawmter tuah usih kan ti le a ka kan ti le kan hmawmter cu i ti le a celh bak celh lo a thi ko. E rul hmanh nih a hmawm duh lomi sada a hmawmmi cu rul i a le ve hmanh na si ti lo tinak si. Pathian a fale vialte na langhter ka duhmi cu na angki ah hi zeidah nai sen? Na lungput ah hi Jesuh tawnnak ding caah a thiangmi lungput na ngeih maw? Pathian nih a duhmi rim a muimi lungput ruahnak na ngeih maw? Kannih cu biakinn kan rak ra hmanh ah hi kan lungput i kan rak i kenmi hi a hmuimi si lo. Atu chun pastor pa nih thawngṭha a chimh lai le zeidah a tlamtling lonak ka kawl lai. Atu chun biakinn ah hi aho a tlamtling lonak dah ka hmuh lai timi lungput kan rak i ken chung. Pathian a fuh a panmi Jesuh fuh pan ding i a rak rami minung nih cu lungput ṭha ka rak i ken cia hau. Pathian a bia nih an thlen khawh ti lomi hi na rak i kenmi lungput kha Pathian duh lomi lungput na ken cia lengmang cu. Bawipa atu chun cu nangmah fuh pan ding ka rak ra i nangmah na duhnak bantuk tein ka sersiam. Nangmah nih bia na ka ruahmi vialte ka tuah lai tiah na thinlung in lungput a ṭhami rak i put law Pathian nih hi na nunnak tampi an sersiam kho lai. Mifim pathum hna nih an zal chung i a ummi kha sui le frankincense le mora zihmui kha an i chuah le Bawipa Jesuh kha an pek e ti. Zoh hmanh. Amah ka zawn ah kha Bawipa Jesuh nih bia a ruah hna maw bia pakhat hmanh a ruah hna lo. Ka ti lengmang tawnmi hna cu peknak timi hi Bawipa he tawn nai ai thawkmi si. Mifim pathum hna kha Bawipa Jesuh he an van i tawn bak kha peknak an i thawk cawh cu. Ne ni caan ah phun nai ka ruah hlah u law ka kal nai thawhlawm kong ka chimh pah tawn le mu. Ka ti lengmang tawnmi hna cu zarhpini i thawhlawm a kholhtu hi minung maw a si i Bawipa Jesuh. Asiloah thawhlawm na paihmi hi zarhpini maw na paih i Bawipa maw na paih. Bawipa a pemi minung nih cu na duh lomi na pek ngam lai lo. Mahka chungah timi cu thawhlawm kuang tangka pawng an tangka an chiahnak pawng ah khan ti. Bawipa Jesuh kha a ṭhu le a zoh hna he ti. Thawhlawm na sat lai ah khan Bawipa Jesuh nih an zoh. Thawhlawm kuang Pathian kuang pawng te ah khan Bawipa Jesuh kha a dir le thawhlawm an chiahmi kha a zoh. Mirum nih an satmi zong a zoh. Sifak nih an satmi zong a zoh ko ti. Khi ti ah kei ka rak piang thal hlan ah kha fang nga a tam tuk tiah ka ruah ve cu. Ka piang thal hlan ah hi biakinn ka kal ah cu fang khat ca nih ka hna a ka ngamter. Fang nga ka ngeih ah cu India do ka va lut le khaice ka van i cawk ta fang khat ca ka thlen ta cu. Fang khat ca the the lengmang nih ka kai tip lengmang cu. Kan hnu le bank ka va kal lio ah kha Khrihfabu upa kan upa pakhat pa kha bank ah rak ra ve cu. Fang khat ca lawng te mah zah nih chuah cu. Ka u sia bank chungah fang khat ca mah zah chuah cu ka ti cu. Ah thawhlawm ca chuah lengmang hna hnawk ka ti voi khen ka chuah ti cu. Khrihfabu upa na si ko lo maw si ko te. Na ningzak lo maw ka ti. Bank ah khan ka thah dengmang. Khrihfabu upa pahnih fang khat ca hna thawhlawm caah he tiah na va chuah cu a sullam pe um lo cu. A si ahcun na hnulei ummi teh zeitindah na cawnpiak ti hna lai? Langhter ka duhmi cu peihnak timi hi Bawipa Jesuh he tawnnak in ai thawkmi si. A piang thalthal lo timi hi nan thawhlawm in theih khawh si cu. Bawipa he ai tawn taktakmi i an thawhlawm le Bawipa he ai tawn bal bak lomi thawhlawm ai khat lo. Bawipa he ai tawn taktak cangmi pawl cu anmah duhmi an pe lo. Zeidah an pek? Pathian nih a duh lai, a cohlang lai timi an pek. Atu nangmah le keimah cu Bawipa Jesuh he kan ton bal lo caah kha thawhlawm vun kholh paoh ah kha Khrihfabu upa lawng na hmuh hna. Zeicahtiah Khrihfabu upa lawnglawng na hmuh chung chung vial na hmuh chung vialte cu Jesuh he nai ton bal bak lo tinak si. Na i thawhlawm a kholhtu kha Bawipa Jesuh bak a si tiah theih law hngalh taktak law cu fanga ca kha ka na chiah lai zakhat ca na sat ko lai. Zeicahtiah tahchun ah ka unu nih min kho dah si. Siangchin pa keimah hi Jesuh ka si tahchun ah. Jesuh bak nih thawhlawm kan khor i zakhat ca le fanga ca na ngei i fanga ca na thla ngam lai maw? Na thla ngam lai lo. Zeicahtiah zeicahtiah keimah Jesuh kha a ka hmuh cang caah a ngeihtu a kholhtu a hmuh chih cang cu. Nge ni caan ah kan nih Laimi tampi cu thawhlawm law thawhlawm bawm lawnglawng kan hmuh i Jesuh kan hmu chih lo. Mifim pathum nih an paihmi kha a ṭha lomi lungua an pe ngam lo. Jesuh ca zong ah a ṭha bak dingmi lawnglawng an pek. Ne ni kan nih Laimi cu fangkhat caan ah cun lungua pe hlah u Bawipa zangfah na tein. Tangka a rel tu ca zong a har tuk cu. Ya ti cu hi tin nan bet nan bet nan bet le he tiah sakna khan hna hnok ngai cu. Langhter ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Pathian a fale vialte na zalh pani na paih belte ahcun zalh pani pe si ko cu na duhmi na paih khawh ko. E biakinn na paih bet ah biakinn pei ka paih mi si ko cu tiah paih khawh si ve thiamthiam men. Na bete i Pathian ka paih tiah na ti ahcun nangmah na duhmi na pe kho lo. Pathian ka paih na ti ahcun Pathian nih a duh bakmi kha paih hau ve. Genesis a ngan pali chungah kan hmuhmi cu Kain le Abel an um. Kain le Abel an um i an pa fa an nu fa khat bak an si. Nu dang pa dang an si lo. Kain nih a paihmi cu a sa vialte lak i a ṭhat biknak a sa a paih ee ti. Paih sawhsawh in a pe lo. Nain Kain nih a pekmi cu a lo chung i a chuakmi kha amah duhning i a pek. Pathian a fale vialte hna paihnak timi hi Bawipa Jesuh he nai ton lo ahcun a sullam na theih lai lo. Paihnak kong ka chimh lengmang ah tangka a duhmi an ka ruah suat tawn cu. Tangka ka duh ahcun company ah pe ka ṭuan ve lai cu. Langhter ka duhmi cu zeidah si ti ahcun Bawipa Jesuh na hmuh chih lawnglawng ah hi na paih ning ai thlen lai. Na paih ning ai thlen ahcun Pathian aw na theihmi ai thlen ve lai. Pathian nih bia an ruah ning zong ai thlen chih ve lai. Mifim pathum hna nih Bawipa aw an theihmi kha theih sawsawh i an theih tung lo. A ngai ti ahcun zoh hmanh u law Pathian nih an mang ah khan ti Herod sinin ki ti lo ding kha a chimh hna i ti. Cucaah lamdang i an ram ah an kil e. Bawipa nih maw bia a ruah hmasa hna i an paih hmasa. Pakhat te kan hal hna man lai. Abraham kha Bawipa nih Abraham, Abraham na fa kha that hlah tiah bia a ruah lio ah khan Abraham nih maw a pe hmasa in Bawipa nih maw bia a ruah hmasa. Abraham nih a paih hnu ah kha cunglei in Bawipa aw a ra cu. Hi ka zawn zong ah hi zoh hmanh u law mifim pathum hna nih sui le frankincense le mora zihmui an paih hnu ah khan ti zan an mang ah a ti. Nihin ni Bible kan pa le a tampi cu zan mang an zumh lo. Mang a zum lomi pawl cu Bible a pawm lomi an si. Bible Bible na ti lai na te i mang na pawm lo ahcun Bible a pawm lomi na si. Biakam hlun zongah mang um, biakam thar zongah mang um, a dihlak in a um dih. Thla kan cam chi lo, raw kan ulh chi lo tiah Bible Bible kan ti Bible a pawm lo tu hi Bible Bible a timi pawl si cu. Pathian a fale vialte nan langhter ka duhmi cu an mang ah Bawipa nih bia a ruah hna i ti zoh hmanh. Amah ka zawn i mifim paw bia a ruahtu hna kha Jesuh a si lo. Hodah a si? An mang ah Bawipa nih bia ruah. Jesuh cu ngakchia te si holh kho lo. A holh zong a holh rih lo. An mang ah Bawipa nih bia ruahmi hna cu Herod sin in ki ti lo ding in ti lamdang a chimh hna i an paihchannak le Bawipa Jesuh hmai i khup an i bilnak kha Bawipa nih a theihpiak hna i zei fimnak dah a pek hna. Fimnak a paihmi hna kha cunglei arfi zoh thiamnak fimnak si lo. Zeidah a paih hna? Herod pa hrial thiamnak fimnak a paih hna. Pathian a fale vialte hna, Bawipa he nai tawn taktak ah cu sada hrial thiamnak an cawnpiak lai. Bawipa he nai tawn taktak Herod timi hi atu ah cu a minung i um ti lo cu. A minung i a um ti lo i nangmah na chungnu na thlarau nun thah a timhtu paoh kha nangmah caah cu Herod si. Herod cu Jesuh a duh lotu Jesuh thah a timh pengtu kha a si. Nangmah le keimah kan nunnak zong ah hi kan chungle nun thlarau thahnak ding caah hi taksa duhnak a phunphun Satan nih a kan pek ve lengmang cu. A timi hna cu Herod pa sinin kil ti lo ding in ti. Lamdang i an ram ah kil awk ah kha Bawipa nih bia a ruah hna. Mifim pawl Bawipa nih bia a ruahmi hna hi a rak mak tuk. Tete tawmpal te ka von khan hmanh lai. Nga khan pa lengmang ko ruat ka ruat nain. Kan inn ah kha kan upa pakhat pa raw rak ul. Raw rak ul le annih kha kha rian a ṭuan lo zu a ding lengmang i a motor insurance man a rak pe kho ti lo. Khiti ah khan pakhat a cawi hna a cham ti na pakhat a cawi hna a cham ti lo. A donghnak ah cu cawi ding hohmanh a theih ti hna lo le a lung a dong le rawhrulhnak chungah von lut. Thla rak cam kan sinah. Thla a rak cam i Pathian fuh timi a ṭhatnak cu thla a rak cam i thla a rak cam lio ah khan kei crusade ka tuah lio he ai tong i zanlei papoh ah a ka zulh. Amah lio ah khan ka nunnak ah a rami cu amah pa kha dollar 300 theng timi a ra lengmang. Ka lung chung tein ka ruat dollar 400 le fang 20 le fang nga ka ngei. Dollar 400 le fang 20 le fang nga ka ngei i dollar 300 ka chuah law pe timi a ra lengmang. Ka ruat ah a raw ei le ka cawm a ti ding le ka cawm ke inn ah le um paih cu hau lo ka ti le ka pe duh lo. Ka pe duh bak lo. Tlawmpal ah crusade kan van tuah ti ah kha a ka ruah ṭhan thiamthiam Bawipa nih. Ah mah hi Bawipa nih helh timi si men lai ka ti. Kan hung loi pa ATM ah 300 cu ka sawh le ka paih. Bawipa nih an paih ti ka paih. Ka paih khawh tlawmpal bak ah khan motor view ai mong le a chuak. A va chuak le ka paih sual cang ko lo maw tiah ka ruah cang. Tlawmpa a hung loi ṭhan. Zeidah na tuah tu nai kha ka ti le ka dua atu kha ka motor insurance kha a thi dei mang ti. Atu zan le pe hlah ning lo an ka dawh piak cang la a ka ti ko. Anih Bawipa a fuhmi te kha Bawipa nih rak i chingchiah piak. Bawipa nih thum le zan thum te a fuhmi kha Bawipa nih a rak i chimchiah piak a piah na phisin piak. Za le fang 20 le fang nga tang. A thaizing ah cu ti ka va cawk ṭhan. Ti ka va cawk ṭhan. Ti cawknak ka va kal i ti vuamak ahcun ti ka cawk lio ah kha siaba sui a fale kha e tawmpal te ka phuah hna lai ka ti e kha tawmpal te ka cawk pah. Ti he motor parking ka phan bak ah khan kan unu kha a fate kha tun hle te a van nam le a thlan chuak piak. Innka khong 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 a vun ka king chuang. Innka khong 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 a vun ka zoh cu. Zaangfahnak te dollar 100 a ka ti ko. Ka ngeih lomi kha ka thin a ka khen le ka tang ka bom ka hmm tiah a pian ka piak. A zoh in ka zoh ter. Ai thawh le ka tim cu va kal lo ATM ah va sawh a ka ti than cu. Eh aning a hal ning hi. Aning a hal khawh ning cu ka ti. Ka pe duh hlei lo. Tlawmpal ah ka vun mongh lai ka vun ti bak a vun ka doi ṭhan ko. 100 bak a ka ti ṭhan. Ka ngeihmi 100 bak si cang chuang. A ka hal ṭhan ko. Amah zing ah khan kei zeitindah thla ka cam ti cu Bawipa atu chun cu nangmah tawn kan duh tiah thla ka cam cu. Bawipa atu chun cu nangmah tawn kan duh, nangmah biaruah kan duh, nangmah zeidah kan tuah piak lai tiah thla ka cam cu. Zingka ah thla ka cammi kha chun a phan le amah nu he kan i tong ko. Kan van i ton te ahcun Jesuh a si ti awk ka theih ti lo. Langter ka dum cu Jesuh hi mi hrut pa zong a ra ko lai. Jesuh hi mi sifak pa zong i a ra ko lai, zei i na rel lomi pa zong a ra ko lai. Na i thlarau na ngeih lo ahcun na hal na hal lai i an lan tak lengmang lai. An lan tak lengmang lai. Keimah zong cu Jesuh a si ti awk ka theih ti lo. Khi ti lantak ka von timh hnik lio ah khan ka nun na rang. Atu zing ah ka fa zeidah kan tuah piak lai tiah na ka ti lo maw? Atu zing ah pe thla na cam cu timi kha ra ko. Tlawmpal ah kha ka von ṭhu le ka hngah kutka pawng ah cu a dir ko mah ni kha. Amah lio kha ka nunnak dung a rami cu atu i tangka an haltu hi Jesuh ka si. Jesuh nih ka tangka a duh caah maw a ka hal i ka lungput a duh caah maw a ka hal. Jesuh nih hi tangka hi zeihmanh ah a tuahnak lai lo cu. A dihka i a ruahmi cu nangmah le keimah kan lungput caah khan a kan halmi si ko cu. Bawipa nih bia a van ka tlawmpal ah a ka timi cu dollar 100 cu maw na siang lo. Motor 27,000 man pe free in kan pek cu. Zia dollar 100 man te cu maw na siang lo ti ra ko. Eh, Bawipa Jesuh pei cang cu. Ka ti a rannak in ka va kal le ATM ah rak um ta rak um ta ka ti. Ka va sawh lai ka ti ka sawh ka rak ka van kir cu um ti lo. Ka van kir cu um ti lo. Ka ngaihchih tuk in ka parking ah ka thinlung dihlak thla ka cam. Bawipa nangmah tawn kan duh nai nangmah he kan i tawn taktak le kan theihthiam ṭung lo. Ka ngaithiam ko tiah ka ti i ka thinlung dihlak in Bawipa sinah thla ka cam. Tlawmpal ah a rak kir ṭhan. Hai a ka ti. Ka pai. Ka lu cungah a kut a chuang in a ṭap thluahmah ko. Ṭap thluahmah ko. Amah tin tlawmpal bak ah khan zeidah a cang ti si cu. Mara hna sinah crusade ka tuah lio si ko. 2020 lio ah khan Bawipa nih Mara hna sinah crusade na tuah lai tiah a ka ti na i Mara poho hmanh an kau bal lo. Ani Mara kan unu kha Bawipa nih rak hmuhsak i thong thong kha na auh lai tiah Bawipa nih bia a rak ruah ve. Anmah hna dong sia cu crusade cu ka tuah. Ka tuah i amah lio ah kha keimah i ka nau le ka ti hna la nu le pa a ngei lomi ka nau le pahnih. Anmah kha nupi ṭhitpiak an hau. Nupi ṭhitpiak an hau le an nupi ṭhitpiak nak ding caah hi tangka tampi dih ding si. Kanmah kan inn khan dal nak ding caah tangka he fawn. Tangka fang kha ka ngei lo. Tangka fang kha man ka ngei lo i Bawipa sin zong ah cu ka hal lo na tein cutin cu ka um ko. Tlawmpal ah Marana dong si crusade ka tuah lio ah khan Bawipa nih bia a va ruah kan nu kha kan unu pakhat nu kha. Amah pa hi keimah fa si. Amah caah cun atu hi dollar 10,000 a herh. Dollar 10,000 na pek lai tiah Bawipa nih bia ruah. Home crusade dollar 10,000 cu sullam lo cu. Cu home crusade kan tuahmi vialte kha inn inn man a pe kho lomi ti bantuk an rianṭuan an lei awpmi ti bantuk ah kha he kan tuah lengmang te ah kha kanmah tuan i facang hna kan i ken inn man hna kan i ken khitin kan tuah lengmang te ah kha a ruah zong kai ruah chanmi si lo. Ani Bawipa nih bia ruah mi cu thong thong he dollar 10,000 a herh nan pek lai ti si ko. An nu nih a chimh cu an innchungkhar kha rak piah tana dih cang. Si kho lo 10,000 cu tiah an innchungkhar kha meeting an tuah le an bui cang. An bui cang. A fapa a hniangpa nih thla a cam le a hmuh ṭhan. A fanu nih a cam le a hmuh ṭhan ve thiamthiam. Ee Bawipa nih pei bia a kan ruahmi si ko hi. An ti i cawnpiaknak kan vun ngeih kan vun ngeih i a dihnak a zan ah khan a dihnak zan ah kha Thiang Thlarau nih fakpi a kan zaangfah i pum a vun dih ah khan kan nu nih khan Thawng Thawng zaangfahnak te mah hi na thoh khawh lo sual ahcun ti phone rak ka chawn te law a ka ti. Khua ka ruat. An ngeih lomi an ka paih ko rua e ka ti le thoh lo ding in ka thinlung ah biakhiahnak ka tuah. Aw Bawipa an ngeih lomi check an ka tial piak sual ko hi te an ka tial piak ko hi te ka thoh lai lo ka ti le cabawm te cu ka tlai le thla ka cam chi le hlot ding ah ka chia. Hlawm hlotnak ka chia. Ka vun chia le zan ka vun i cu zeidah cang? Zoh tuah, zoh tuah timi ra ko. Zoh tuah nan nung lai. Zoh tuah, zoh tuah timi kha a ra lengmang ko. E pakhat si ko lai zoh tuah ding ka vun ti le ka vun dir le ka vun kau le ka vun zoh cu dollar thong hra si ko. Dollar thong hra. Dollar thong hra bak a si le e sia a zeitin me a sut siam ka khuaruah tuk khuaruah tuk. Thla ka cam cu Bawipa amah hi hi keimah caah maw na ka pekmi a si aho caah dah na ka pekmi si Ka khumh kai bile he tiah thla ka cam. A ruang cu an ne ya lo ah ka man sual lai tiah ka phan. Pathian fale vialte hna Pathian nih dollar te an paihmi kha thla cam chih hmanh. Thla cam chih cam chih law sada van i cawknak an ti bak lai lo. Sada cawknak tangka hmangmi pawl i ralring u. Langhter ka duhmi cu thla cam chih cam chih law Bawipa nih ka fa dollar kan paihmi sada cawknak va hmang an ti lai lo. Kuak cawknak va hman an ti lai lo. Lai thi ṭha ṭha van i cahnak an ti lai lo. Hnipuan ṭha ṭha van i cawknak an ti lai lo. Nihin ni kan nu le tampi cu Facebook nan kau hmanh ah online i thong ṭha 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 zoh lo i lai thil cawng ya lawng te nan zoh. Lai thil cawng ya lawng te a zohmi pawl cu thlarau a ngeih lomi an si. Phundang in ka ruah hlah u. Lai thi cawng ya lawng te a zohmi pawl cu lai thi thlarau a ngeihmi an si. Lai thi thlarau a ngeihmi an si. Langter ka duhmi cu Pathian nih tangka an paihmi hna kha thla thla te cam chih hmanh. Khuaika zawn ah dah Bawipa nih hmang seh tiah an duhnak kha amah lila nih an chimh lai. Fapa tlau pa cu a pa nih tangka a paihmi kha thawhlawm a chia lo. Thawhlawm zong a chia lo, cheuhra cheukhat zong a chia lo. Amah duhnak paoh ah hmang. Tangka tampi a pa nih a paih na i sifahnak ah a chuahter. Tangka hi an ne lo ah na hman ahcun na tawro i an thuttertu a si. An rumtertu si lo i na taksa zuahnak an phortu, chiasetnak chungah an luhpitu. Nu le va a ṭhentertu, pa le fa a ṭhentertu, mi a siktertu an si. Mi siktertu si. Langhter ka duhmi cu fapa tlau pa kha zoh u law a pa nih thluachuahnak a pekmi tangka ruangah kha thla a cam timi nan hmu lai lo. Ka ti lengmang tawn mi hna cu mi cheukhat nan nih nan Khrihfabu ka cu ka thei lo. Mi cheukhat Khrihfabu pawl hi meeting lio i a ning a hngal tukmi pawl hi thawhlawm a pe huha lum pawl an si cu. Meeting tuah lio ah a ning hngal tuk i bia a chimh tukmi minung pawl hi thawhlawm tha tein a pe lomi cheuhra cheukhat tha tein a pe lomi amah bantuk minung pawl kha an ning a hngal khun chung. A ngai ti ah cu Pathian a fale vialte hna fapa tlau pa cu a pa sin i a hmuhmi sui le ngun chaw le va vialte kha thlacam lo i amah nih duhnak hman hman ding a ngeih lengmang ko na te i a hman deuh deuh a si a fak na deuh ne ni caan ah tangka nan ngeih deuh deuh le nan thinlung si a fak deuh deuh ko lo maw nan ruahnak si fak deuh deuh ko lo maw Nan biachim nan holh le a sifak deuhdeuh ko lo maw? Ka thinlung dihlak in thla ka cam. Thla ka cam i Bawipa nih bia a ka lem ka fa ti. Hihi cu nangmah caah kan paihmi si. Na nau le nupi ṭhitpiak ding si ngakṭah an si caah ngakṭah a theihtu keimah ka si. Mi tampi nih bawmh an duh khawh ve ko hna nate nangmah bawmh ding ka chiahmi si caah keimah nih tawan kan lakpiak hna ti. Ngakṭah veve nu le pa a ngeih lomi ve nupi ṭhitpiaknak dih ka hmu ding. E langter ka duhmi cu zei si tiah cu paihnak timi hi Bawipa he tawn nai ai thawkmi si cu. Ne ni chan ah Pathian a fale vialte hna na fanu na fapa ca zeizat dah na paih cang. Tangka tampi nai khawnmi maw a biapi deuh i na fanu na fapa ca tampi thlaici na tuhpiak mi maw ṭha deuh. Phundang i ka ruah hlah u law kan khuami cheukhat a ka theihmi pawl nih an ti. Thawngthawng ruah lo pe nangmah hna Bawipa nih an au i he tiah vawlei cung khuazakip ah he tiah thawngtha an chimhtermi hi kan ruah te ah an ti. Na pa nih a rak paihmi hi a cheu bak tiah kan theih an ti. Ka pa hi a dangdang ah cu a pemh lo na te i paihnak ah cu a pemh bak mi si ka pa hi. Paih chan ah cu rak pemh tuk. Na i a paih lio ah khan hi ti in keimah zong Bawipa nih a kau te lai timi ka ruat bal lo. Langter ka duhmi cu zei si tiah cu paihnak chung i a ummi biathli vialte le paihnak chung i ai thuhmi thluachuahnak vialte kha mi tampi nih an tep lem lo. Mifim pathum hna nih an paih chan i ti kha. Mifim pathum hna nih an paihmi kha vawlei cung thluachuahnak i a rak kil lo na te. Herod pa hlen thiamnak fimnak an ngei. Ne ni caan ah zeituk hmanh i fim ko law, zeituk hmanh i rum ko law, Satan pa hlen thiamnak fimnak na ngeih lo ahcun na rumnak he nangmah an hlen thiamthiam lai. Cu na i a biapi deuhmi cu Satan pa hlen thiamnak fimnak ngeih hi Bawipa nih a kan duhpiak deuhmi si. Mifim pathumnak kha an fimnak a karhnak cu Satan pa hlen thiamnak fimnak Bawipa nih a cawnpiak hna. An kil te ah ti lamdang i an kil i Herod pa kha an hlen ne ti. Mi cheukhat kan nu le tuchun nan rak i pum cio hna i biakinn ah cun hitin te nan um le a zai lomi nan lo. A ṭha tukmi, a lungput ṭha tukmi, a ruahnak ṭha tukmi nan lo. Inn nan vun phan bak ah cu phatchap phatchap phatchap. Chim tu cu inn nan phan bak ah cu zai ding a phan papoh ah cu zainak kha nan hria duh ti lo. Thinhunnak a phunphun a vun chuah te ah kha thinhunnak vialte kha hrial thiamnak fimnak nan ngeih ti lo. Langter ka dum cu Bawipa he nai tawn ah cu kha vialte hrial thiamnak fimnak kha amah Bawipa lila nih an cawnpiak hna lai cu. Amah ca mifim pathum hna nih hi Bawipa Jesuh he lawnglawng i tawn lo i zeidah an pek? Bawipa Jesuh ca a ṭhami thil an pek. Kain le Abel cu unau an si. Unau an si bantuk tein zeidah an tuah? An pahnih i an paih veve. Abel nih cu sa a thah i a ṭhat biknak kha a lak i a paih. Nabe te i Kain nih cu a ṭha a timi amah nih a ṭha a timi a paih ve. Pathian nih a copiak hlang lo caah a hmai a chia ee ti a hmai chia ee ti. Thawhlawm hi ti na pek lio ah khan a ṭha tein zoh hmanh. Thawhlawm na pek i na chunglei ah lawmhnak na co maw? Zaruah hau cu. Keimah zong ka ruah tawnmi cu thawhlawm ka paih ah hi thawhlawm ka paihmi hi Bawipa thinlung a phan maw tiah ka zoh chih lengmang. Abe i a pekchannak cu Bawipa nih a cohlan piak caah a hmai a pan he. Thawhlawm na pek ah hi Bawipa nih a cohlang le cohlang lo na theih maw? Biaknak minung cu nan ruat lai lo. Nai Pathian a fale nih cu ka paihmi hi Bawipa nih a duh maw duh lo timi hi a ṭha te an hngalh. Ka pekchan ah Bawipa nih a cohlang ti hi a ṭha te i Pathian a fale hna nih cun an hngalh. Nangmah le keimah kan nunnak zongah langhter ka duhmi cu Pathian kan biakmi vialte hi Pathian a thinlung a phanmi tiang a si biapi. Pathian kan paihmi zong Pathian thinlung a phanmi a si biapi. A liam cia caan na kal ning in kha kal ve lengmang ti hlah. Biaknak minung an kal ning kal ve lengmang ti hlah. Rom a ngan 12 Bible ka rel lai ka dongh te lai mu. Rom a ngan 12 ka rel lai le ka dongh te cang lai. Rom a ngan 12 relnak pahnih ka rel lai ka dih te lai. Hi vawlei kal ning in kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanghsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in thlen hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Hallelujah! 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 Kan ku kan thlir tuah hna. One, two, three. Hallelujah! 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 Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Hi ka chungah timi cu hi vawlei kal ning in kal ve lengmang ti hlah u. Chunglei in Pathian in nan lungthin kha a dih umnak in thlen hna seh. Lungthin a dih umnak i ai thlen cangmi minung pawl hi mi nih an paih tawn bantuk an pe lo. Mi nih Pathian an biak bantuk an biak lo. Zeicahtiah an biaknak vialte kha chunglei dih umnak ai thlen caah khan ai thlen vial. Nangmah le keimah zong Bawipa Jesuh i tawn tiang kan kal hau i Bawipa Jesuh i tawn tiang kan kal khawh ahcun Bawipa nih kan dihlak kan dir hna lai. Kan dihlak kan dir hna lai. Praise worship pawl kha cungah rak kai u.